Borgona rong abarim MDC Pator Phangcho ahem hako pen Karbi aron ajutang kethitang atum aphan karhi mate chomkan kebipon. Jawahar Navodaya Vidyalaya Diphu along annual elective meet kepamanpon. Lasonsi Jangmipo niphai 24 lapen 25 anini apharman biponsi lo charli a-osomar atum aphan Jawahar Navodaya Vidyalaya school pathu aklam along ason ason pathu ba pathuponlo. Lapen labangso kepathu ajaimek along kechengsi arni abangke 19 Diphu MLA akehai Shri Bidya Sing Engleng sitame alohi sarpo aman pen chetongdun. Lapen ke adung kiti arni niphai 25 arni abangke sport kepathu a-osomar kehaipon atum aphan sitame nong-e pajirpon. Labangso ajaimek lake pining asengkan le kebipli pu kali, lake kedamtang apor kedo ahut sitame mesen pensi pedopon bomlo. Lasonsi asengkanvang ason thakthaksi pining asengkan ta mesen pen labangso ason ason chepate pathu ajaimek dengponlo. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. हर साल एकेडमिक ही नहीं, non academic activities में भी ट्रेंड करते हैं, तो स्पोर्ट्स उसका एक मेन पार्ट है। नवोदय विद्यालय हमेशा बच्चों को ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए प्रमोट करता है। कल्चरल एक्टिविटीज़ और एकेडमिक तो हमारी कंप्लीट हो गई थी, तो ये स्पोर्ट्स एक्टिविटी हमने 2 दिन में पूरा कंप्लीट किया है। तो ये 24 और 25, इस 2 दिन में हर field event, track event, throw event सभी कंप्लीट किए गए और बच्चों ने बहुत ही अच्छे से डिसिप्लिन वे में पार्टिसिपेट किया और हर फील्ड में अच्छा प्रदर्शन करते हुए पिछले सालों से भी अच्छा अचीवमेंट किया और अच्छे से हेल्दी भी रहे। मेन पार्ट इसमें ये रहा कि किसी को चोट नहीं रहा और सभी हेल्दी इस कंपटीशन को हम कंप्लीट करने में सक्सेस हुए। Thank you. Yes. Hear from you, sir, from your side. What do you like to say as a chief guest, being a chief guest? Whether as a chief guest or an employee of the organization, I just want to say that Navodaya Vidyalaya Samiti is basically a wonderful organization of residential nature and all, as you know. And it's been providing scope for various type of development in academic and non-academic fields as well. जैसे कि हमने आज देखा है कितने इंटरेस्ट लेकर के बच्चे लोगों ने भाग लिया है। They are now becoming aware that education is not just mental, I mean, bookish education, but physical education is also most important also. And, I mean, this is also the perfect time for me to tell them that, I mean, they know the motive of the department, that is come to learn and go to serve. And I hope that everybody would like to go out in flying colors and serve the nation and serve the purpose of the department. Okay, sir. Thank you. Thanks a lot. Non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency arlo HSDC abarim Pator Phangcho ahem chomkan ajaimek pedopon. Bangso ajaimek niphai 25 Jangmipo achiklo kechengsi arnilo. Lapen hadak atirikam atum nangkethandun ateng ke bang 20 atum aphansi karhipon. Lasi pini ke kanso arnilo lapen kanpi lake penapdik niphai 28 arnisi kanpi ke kanponji. Lasonsi laso along kaprek kaprek asai angdeng ta do-olang pusi nangthandun. Lasonsi ladak chomkan along ser ahong mate jambali athong kevanji lake Amri, Chinthong, Nilip, Lumbajong lasonsi kaprek kaprek ahavar penta kachophapon pedo mate nangchetongdunji pusi nangthandun. Lapen pi apotsi chomkan nangkok ma lake hako Karbi Karbak nangplanglo pu pen thireng vangreng atomo atumi nangkeplang pen kethitang atum aphan akarjong chomreng me kepadodunlong kepathakdunlongji aphansi labangso achomkan mate kethitang atum aphan karhipon puta nangthandun. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Or labangso nelitum ahem kemangkan bang 18 kusar bisar atum aphan. Bang 20 lo, bang hini amen ke aphrang avedet, sekarang api padol bang 20. Latum aphan kuman peng lo, chongrong me chongrong so damji aphan klemlo. Si la pini pen pangcheng lo, aru kehum lo. Lalo. Mo arong athon ke 20 dari 19 arni. Si ap nangchetongdun an atum hadak ahin me ke lahelo. Tor bakan masap mevadet pusta methang akam lo, methang si ajutang jubat lo, matha si kadokave ta cherapdun lo. Pen dak Tirikam atum ahin dak an bor-ipo, pima keduk kesung nangtum nangsopi, dak nangcherapdun. Lahai lang. Antu sa koi ke doji? Ingkoi ke dolo. Ingkoi ke do. Ingkoi seta pabon. Ante nanglitum aning kachethe ko-an chetong dam dam. Lapen abisi kedui, Meghalaya pen vangji, Soliha ko adim pen. Pen Sonapur pen vangji. Ingkoi. Amri homosti pen vangji. Rongkhang pen vangji. Chinthong pen. Chinthong pen vangji. Penang amuluk ke chetong. Te sir, ala pini. Lahelo, aru kehum lo, pada ajo, baji na kep, kep along pen te ala, kansung, ikan, kanang po. La la non angdeng than ani. Non aling pachim. Mo aling athang. Ansi. Atung ana atum ana ako arong tuwai po. Nap ke rong padul. Pen penap di ke bang ke. Kanpi lo. Menar ni. So, ke arong. Pen itum pangkhat kadokave pen itum don pharo hini bak amuluk duri itum ladak adon pini lagi lo. Lapen ladak nelitum ingsamjin pensi nungji. Lapen ladak nelitum ser mate damji athon. Chinthong pen ta nangleji, Rongkhang pen ta nangleji, nelitum Amri angbong ta Doramla, lapen Amri homosti pen ta, nelitum mane Amri pen ta nangledun-et. Di sekarang ke la, aman ke bu bu an, nangledun-et di, tapi insan, di. Nanti la, ladak volunteer atum kadokave ta nelitum ingsamjin pensi tumi, ya, kedamtang pen ta nelitum, lasi nelitum ningkelo, ingsamjin pensi tumi, nelitum ningkelo. Tangte la. Nelitum pu nanglele ako seta nelitum list, kasemar ateng ke krepo pen ingkoi bak nangleji pusi nelitum ningthe. Ingkoi. Ingkoi abang ningthe. Ser abang. Ser he. Ser abang bang ingkoi bak ningthe. Ningthelo. Te non iphrang kado na chinilo bo. Bo to pen to sono ne chinilo. Tangte nangli labang. Ke, ingsamjin pen. Neli rong Borgaon, Rongsopi, West Karbi Anglong. Nelitum ahem Chomkan tarik 25 pen tarik 28 an nelitum ateng pen nelitum sai angdeng kachepathik ponlo, pini kechengsi tarik 25, kapangcheng aru kehum non tang-etlo, non ajo abang ke bangso-lo, lapen ke, ajo kanso padopo, penap ke rong kapado, rong kapado arni nelitum hako ko alangtum kapangthai si nelitum hadak lang kesok angdeng do, penapdik abang ke nelitum Kanpi rong ketok adap lapen Kanpi, laso aphi abang ke ani kangsam arong kethon lapen ke, laso aphi, Thikup Tarkok, Nihok Joseph, lahei angdeng do, nelitum Karbi Kereng Vangreng, kapinchong tekang, Karbi ajutang ateng pen, pu, pi, pu, pei, lapen Karbi tang atum aphan chom rengme chom rongso boikun pu kapadun longji aphansi nelitum laso, ajutang jubat keklem ponlo. Lasi, rat atum chetudunpik, nelitum ning arong ning bohong pensi pini nelitum, aru kehum, rup kehum, nelitum pachun pame pen patang pontanglo. Non, malomso aphi pen kaprek angdeng ta nelitum pangcheng ponpo. Tangte bang ko-an bang? Bang ingkoi. Te aphai abang ke nelitum bang ingkoi, pinso bang krehini, arloso bang nerkep. Laso. Jasemet pet labangso Chomkan along bang ko-an? Neli chinidunde seta nelitum bang ingkoi aphansi non an karhi pon, nelitum kapathik ponlo, lapen karhi pon asai ta dengpon-etlo.